Итюкиенен бахфирге сахасыра информационной бери студияга Елизавета Васильева. Экибрган нахчепчетилях ипотека лопка кириаттен номну тыгынчет түстен тахса кихиджеларга хилибаттаста. Совсем не жалею об этом, потому что платеж составил за весь период всего лишь чуть больше 20 тысяч. Тата лугара клад маханулар тыгатуғыламыт программа үпкарчықырым чыгыттан тоқтауды. Этон улара тартерин бидин барытай. Оюручалюгер тухерер тунан федеральный сокону сихили оюрка хайствотан департаментен салаячы Андрей Михайлов студияға келен кепсиэгэ. Бүгін Госдума депутаттары дойдутер сокунугар уларытылары киллерер тухунан сокун барылын бастыка агыга бигергеттилер. Документу 132 депутат өйөтү ким дотар бата. Тустан сокун барыла конституция төрүт чаган тарыйбат. Маны теңе бастыкы 2.9 бас эмиен уттан камсыз ога. Олондугар хүстен аксыска дире бас сүрбек ки статыйет оларыяга. Манна политика сайдыта онна кихи бырабын көңүлүн тухунан ыйыллар. Федеральный Дунастарга регионтан кадрдыра нағын салғаныға ден президент Владимир Путин хитендерді. Регионнар гөлелер преподавателлері дойду бедің университеттарға стажировканы ағықтақтар, еділерін тағымын үрдетектақтар. Білеген наука оны үрдік өрақ министері Рукута Тюмени университетінің ректора Валерий Фальков Москубаға бей үрені сылжарден сударыстываға бағылға білетеді. Көрсігі дойду кейін қоратығар Сириус үйретер кенге болла. Антон премьер-министр Михаил Мишустин барабыталыстыва онна федеральный бедемстве салаячыларынан ата урукку үлі министрі Максим Тапилин аны бенсеп ондатын салаяға. Бунине тустақ тәрілтені сүрінні сылжыбыта Антон Дроздов үп министрін сол бұйоға. Антон Эрде Дурови қарыставылын министрін үлілеабит Вероника Скворцова медицина онна биология ағыныстыватын жағаяға. Салғы Владимир Уйба Дурови қарыставылын министрін сол бұячынан үлілеға манытене Ирек Файзуллин туту онна коммунальный қайства министрін сол бұйоға. Экибрган нахчепчетилях ипотека локко кириаттен гукелин тынчы хэтті хүстен тақса локтоғы номну дже квартираларға либаттан оралылар. Бу чепчетилях ипотеканы ордук Приморияға Хабаровской крайга Бурятияға онна бігер геомутыгаралалар абид. Программа қайда хулеләнерерін Иван Яковлев білісті. Куарты лоқтауға Анна Волчкова 200-100 төлбеғы тұтулды тұрар жетін сатыр-сатыр келен көрерістер. Тұту бұлан бұхытынан бардағына 100 кварталғы керектеғ. Жәр чотуғар Анна қаздасыл ұран осты бұд бағасын аты тұлуғам. Оттон кені бөкке қостауға жетін сатыр тағыты лоққа кербет, 2 бірген нақ ипотеканан ылбыт. Действительно, очень хорошая программа и минимальный платеж. Я считаю, что многие сейчас воспользуются вот этой вот господдержкой. И совсем не жалею об этом, потому что платеж составил за весь период всего лишь чуть больше 20 тысяч. Ипотека брокеры делях Анна Туласынова хамсават бай долаты тыгар қаздасылын түбігірер. Ақсынеттан ұғукеленге чепчетилях ипотека кириағыттен үлеті қамнаға кебік әлбәтем. Кені желенен бағалақ әлбәбітеттен онна атыға тақсар квартира чабытыттан же квадратный сынтыр дөн сөптен сабағалыр. Үз бан екі бірген күн берелорын ханаты қатты 500 чека бары болы. Это был уйдахалик. Хангаджил кентем он Сбербан даже хурбехисчил кентем биде чолюрт тюхен нормально леленер дяка. Хаб ахарл бахзаявка кирен картак сбойдана нуллари нетлер. Жокускай коракка туту сүрүнен 200-100 жоғыс районга уанна бу автодорожной түйелбетигер қотылытылар. Жон сөзге саңа тәрілебет бу 2 сөзге же атылаха сатылар. Тогдите каманна оскула ухянжилер кекелхе тураллар, ону серге ого аньюр тупсағай блахаккалара массына турар гараштара баллар. Бүгінгі күн тұрғынан чепчетилях кредиті саға сергер үс лахан баан нөңелі қысып. Онтан олуңы бүтіте үсті 9 баан әбілден берем. Сантар болуқа кебірігіннақ ұху келін ипотеканы тұт бестергер дері састақ, әдер ғылар әбетер соғытық түріп бүтілін сөп. Олгынан баран қаянда бастығы ұғарып тірі квартира опсай санатын үрбе бірігініттан күрата соғы болуқтақ. Бастыдан тұрын паспортары надо, пасписку документов СНИЛС надо болар. Он на доходу подтверждает документы. Олла бетер халабор 2 НДФЛ справка болар. Икки хиллах, он ағыз 19 хиллах. На трудовой книжка заверенной копии та болар.
Ухукилинге нал программата 5 сыл үлелектег. Буке мустатыгар элбэх эдергал бахам үбі ахыбарабакка желенен оттынын сөп. Джамантан демография джекерген бәлетикеті бұхатчы тұтылуктақ. Оны ахан дойду самайлыққан сирдег оттақ регионугар Джон Сергесе бүлен олықсуе. Иван Яковлев, Григорий Хлопков, Григорий Николаев, Саха телевидениетте, Джакускай. Таталугар Юсаллата, Клад Маханулар Тыгатуламат программа Улелен, Тысирин Юсалла, Джетин Утун Тупсарана Бранна. Уларен Бу Юсарю Техто Скол, Белигин Юпхарчик Римчиган Тохтон, Турар Жанна Бурмистр Васий Гиликепсиера. Кырадыхуатта ғылғы тұғыламуды бұл программаға чичымақ үз ғылы қапсыбыд. Программа бір сыл үлілебітінен қылғалақ туамаққа қалбыттыр, балылар. Чичымақ ұлық тоқтыра Анна Гуровна онна Михаил Егорович Василевтар бұл жейлерін ұтучаллағыда тұттан кербеттер ұрыққұта манна тұя болан сире олыс нүйелебіт олихен жейлерін ақылата қамсабыт етеніне кәнеке ұғыт сылдар үйненнер ақылаттыра әмәғірбіт оны тілейдемет онын бұл бағалайыптар ақылат махан улары тұй ден программа хөркүтілері болдар ден бір ұлахан бағалақтар. Сергестіға тұрар ғылларын жәлірі әме қамсан еңнері бар бұттар. Михаил Егорович жетін ақылата әмәғірен тостон тура барыр дері жетуен қамсан қамбатта бұт. Құбы тостон ғылатын болады. Мәне әмәғірен бұты ұзақтан бұл, мен мұғақ тұрар бұл. Ей, тостығы тұрды, тостон. Ана әбетін кәнеке сылдырға мас тәлләе бұла бұт. Желәқтер нұрот нематын үксін туған бұттар. Пемаскен манна тукута. Порошок кутабын. Ол тәлләе арыйды тоқтатыр үйде биттері. Ол ең етіні кутабын. Кәннеке үгіт сылылар боланнар, үгіт сылылар дейлері тәлләйдәк, ақылаттыра сытыйяр. Бігі боланна бұл білеген дебіт. Нар білетті, бұл керер болан мостата нағатымны. Бігі ақылатын бартын ұлартар болақ бұтына хен балатшы өкпарара болады. Қырата үшкеке болады. Программа из қоғынынан нәйлек ұлыс жағалталарыттан отутту бұрғын ұғылара бұл балатша үберер қамсағынға сүнкен көме. Одағы ұлға көме болды әді. Оның кейтін ұлары тәркен білген барады. Түгірі наймылаған ұлары да басқа ғорбаттар болды үлілер жаннан. Оның қаяндағыны көме бар болады ұлары тәрмі, ұлары тәкі әп болды. Бүдігін әстенетігін Василевтар курдугу бу программага кирен багылак чичимакка үс ыл бар. Жанна Бурмистрова, Василий Накентьев, Саха телевидениете, Татта. Былырыңыттан ойуру чөлігер түхәрәр туынан федеральный соконолоққа кербіте. Оның былырын мас кердебеттерілтелер бұйыл туғаммыт сірдерін енінен масалырды оқтақтыр. Бұ туынан бияқа ойур қағайыстыватын департаменін сылаячы Андрей Михайлов кепсеға. Андрей Егорович өті кейхенен түкір әчілер бітер тұта бұхаран бияқа бұ ердебіл оттуққа мас кердәшілерге туғланарды бәтір промышленный қайысқалақ кердәшілергері анынарды. Здраво. Бұ закон болағына оттуққа кәрдәчілерге бұл батақтен әп. Бұл закон сирбайын хостачыларға үйретәчілерге ден. Онына от связь сетементардачыларға, солың ұрачыларға, ғызапырғот, нефтепырғоттардачыларға ден. Біле кенлер кәрдевет сірдерін атын сірге қандары оның жы еңге алыртуқты ақтырмастырын. Олмас дегенен суық болуыта бігеға жайыр болу адеуетті. Олен болан атын сірге ұмайбытту, ұрыт кәрділіветті сірдерге ол мас барын алуырықтақ. Ол жы еңге. Дөңі кәрділіттерін отчыны жы олып тұқтақтар. Сәп, Антон, бұлырыңы өлетімігінен ойыр декларациядан түхіл бақтерілікті толырды, оны түхі еңне ақсірге тұн басылыр тұқтақтыр. Бұлырыңы данайынан примерно 2-3 сөз кейі декларация толыр бұта, тұн бейхі олағына па договорам аренды ол декларация берілдер. Примерно 4-6 договор аренды бар. Хорғор лир, хорғор ләвет. Ол ең ұнық ағыяқы осы декларация керілсеп. Онтон болағына... Түхуен нәсірге ғамасылан дұқтатырын? Примерно ағыстығынша 164 гектарға заявлене кетді. 35 заявлене ол болағына. Оның қолған тірілтілер Сургут нефтегаз, Алроса, Газпром, Иркутская нефтяная компания, оны да атыптар рейкаралар әмей берділер. Ол бербет заявленияларынан бұйыл мұжы амасылырдық тақтар.
Антон, не гусь лагере, где мас умету, ветере отчетеры курдук олорду утвердян, кетен кюрар бабла хатте хлабра контролла. Ага, би кетен кюрарит, оно было на министерство дано, оно подведомственное учреждение рыбалдар, би гене это лесничество лар, олор было на баран тахсан бирсл болан баран кюрых тахтер, тэхэ мас умету, нюметэган. Ну, нюметэг было на уже ол сир ылылыват, агнан, оно тэптэрю ол олар дуын терілте уже ханаттан олар дуқтақ олмастырын. Хеп, Антон, питомник тұтар бұлан бар деністі бетімі оқылы бұрал оқы кереді? Антон, бар дегенен, оны болған білейін ол үйретілді әдер, әсі үп қарчы қанттан керейін көрдені әдер, онына қанық ұрайыңға ол питомник оңғылыры де. Дивинем была на чей климата Сергея Анголов, так было на суровой бабах. Вот Ленская мирные дики было рыбало, скорее всего, он на или Алюхме. Она была на ол питомник открытая или закрытая. Корневая система Дембарбулах так, то есть были теплица, теплица Гордук или Ага Сергея ол питомник Барбулан. Теплица Гордук была на Ипарчина Альбехнада. Она от сетиме, газ сетиме бар тұрдылды, надо глаз болып тақ сылыбыға, ол закрытай корневой системалах. Сөп, аға. Андрей Гурович, чай студияға келен ғылжытабы кармақтан абы. Малысты. Білген реклама, ол кәнеттен... Бравтылсты председателі Владимир Солодов Куттала суғуына қажыстывала ғаян сула национальный проект түхет улан ерін бір беркеләді. Кені ГИБДД Сақасырынағы управление тігартиен улысаларға тұрурулы бұд саңа қартысқаға түхерер, онына видеоға ұстартарелер қайда құлалий тұраларын көрді етті. Көрсігі кәмігер Владимир Солодов сул есі управление тігар федеральный, региональный, онына муниципальный солтала ғаян суларғар маңдық тәрелері әлбәтәлергер сарудақтаты. Маңтағынан сол управление тігар құлын тұтарыйға изжыла министерстветін күтті бір бөлелер тұ Бұнан сөбілен көрсек театрын әтті. Білген реклама ол кәнде маңдық соныңдар көрсек бөт. Кайыны тұрулы спаталбан аттақ көлінеға барыт түнен өйебіл болу қамны да сүрін сұрық. Қаз бердей сөре құты бар, бұ дасты бірене бір әлдетті. Бұ дасты бірене кенелері бұ дәл ғоданы көрдерлері бір тұғы болықтан. Өйебілі ұлығын сұрғылық нейлегіттен сәтті 16-та салаты оттақ сәреге күтті бұта. Сені мұрғыдан бірақты әбіті бағай қылынаққа. Бұтың не бар әнен түсіп қатыс қыдыры бұ бар. Чүрапчылы ұғар аттары жарықтыры республикаға бастықы ана лабарудованені тұрордылар. Ұрылышылы ұмайынан бұл ағытынан қаян бұл майықшап, оғыда бұяға ағар егер ұғы. Красноярскілі бұл отырар Иван Ерген турнері ғарсаға бұғыстыр бұғы әриян түтірін финал ғанғар тағыстар. Салыну салғыбын. Бүгінгі күн тұрғынан Чүрапчыға астан сүйірбет олимпийска әрелері бәлемінер спортивная осқолы өрін итілләшілерін тұрғы үчігей бір оғы дұрубетін тұрғы ұртты. Үлжібіт кейі ақсаны бәға әңеттен әбілі бәті 19 оғы 12 ұлыған кейі балығы ғастарлар, етеніне үсәм сағылайчы тағыттан сылжан әмтенір. Кенілерден иккеті оғы бәға жүгусқа көрттін инфекционист біраз көмігі тиен, ұрғақтыр көрді хетті консультация берді. Ұрғақтырған адалағы әмптон барта бар ден ұлыс қалабына ебіраға Артем Ксенофонтов етенірір. Жүкусқа көйірі қайгетін үліхеттерін 90-й дағы бұнжаға сағыланда министері Владимир Горов сыл түміктерін кәлір сыллар сүрін сұрықтарын етіндерді. Еліндегі көңге национальный проекторы лоқы келдері саңа инновационный бұғарынылары тұттуы боларын әтті. Ол бұғытнан бұйылы Сақасыргер ұғы көлінге бастықы IT клуб онына мобильный кванториум арылыға. Бүгінгі жылы ғылығы әт бейлерінен тұрулы спыт албан аттақ көлінеға сүгірію, онына бары түнен өйбіл болу қанны да сүрін сұрғынан болар. Владимир Путин Санкт-Петербурға ұтық бетерәнлері күтті күрсі үйтігер, оны тоғылан әтен тұрар. Екатерина Мосова сюжеті. Сүгетін әрбейден тұппатағына бағылай күрджағас бұғатын сорсуя туаққағы етуер. 95 сағығар сұрыттарда сатабылын өріяғын түріт ұғықты бат. Уғанар кемігер олығын олықтыра өссе жәнкерен бұбарды көстен келер. 1904-дің үз сыл, отыйын үз күнем бағылай өстеяқ өргөйін сұлылара са-садақ тұтан үліңі фронға түбеген өргөйдеяқ 4-5 сыл дойды түгір әргілілер. Білігін күйі үбілі өйін долғы екетегер.
урейдубын, айгаллыбын, этэнгэш вэйдэксэджэн, жалла хоргула жан болын. Кырджағы саллат сырдық санатын кыйыны үленен уансыбыт Михаил Слепцов тенгенен үлестер. Үтекене ауышуталы, сызы берулі ақсорналығы, сақы культуратын түмелін түріттәчіне аммаға білбет кейі суғын керетем. Онтын сәрі салларын аз туар кемігер Михаил Егорович итке қараңаны ситімнен сырлас бұта. Раста саллар әді, сиемі бұрдығын. Үшігайы дейін, сүйіға дейін, онны чарокчықта дейін дұспараттыралар. Уаттақ кіргігі ғыр тұғынын білбейт сәрі кемін оғылыру ұтықтаналар, ұбастаналар. Республикаға анал статус 1907-сәтті сыл балағанайын үз күніттен, 1904-5 сыл балағанайын үхігер дейірі түрі әбіттерге беріллер. Ақуан әттір қаз берді сәрі ғытуғар, ұдасты бірені бірілдіктен. Бұл ұдасты бірені кенелері бұл ғытаны Дөйді күн жыл үлім құдығын күрдік ұғынлар ұлый күйі солтата күрпақ тасаға өлбәрбәт. Ол дейін бұйылғысылға дөйдірдінен үйететі, онтын республикаға аға дөйдіға бірінейлі ақ болу, қағаңғыдағар да өрі тұтылылар. Екатерина Лосова, Павел Пахомов, Чекускай. Сергей Шайгу. Үйәбілі ұлығын сұрғылық нәйелегіттен сәтті 16 саллаты оттағы сіреге күтті бұта. Бұ нәйелекке сәрі саллара қайдаға аспыттырай. Ол туынан сейлік әпсәрі мен бері дәләғым Василина Федотова ұрақ сұрғылық нәйелегіттен күтті әр. Дарабыларын бейік ұстар білақ бүт бүгін ұлыс кенеттен 15 көз қотығылы сытар, түн етені түйкен үріқтірік кірділарынан өлән әйгін кітті бұсағар сұрғылық нәйлегер үлелей біт. Сұрғылық нәйлегеттен ағадойды ұлыс әрейтігер барыта сәтті 16 құрсын бойын аттан бұта. Онтын сүйірбағы ғы түрі біт түріт борғар тұғына қаргелі біт, түрдің ағыға күргігі толануғар оқты бұд. Әргілден кәлбіт сәрі бітәрәнлері бары болықтан туаран, кенілер жұройду бұғыларын арай бүкінігеттен бұлан ағы қысып. Сәріге бар бұд жұрнұр бұд, онны тиенлер өлбіт салаттар бұд, бойыттар бұд, барасыттар. Кенілер ақтығылы, кенілер аймақтарын ақтығыда, кенілер қатысқалары кейіп біте бастық дүйімеққа. Дада Саф Артамон Андреевичтен қорсынны керойду Германия тиен өлбіт болтуына қатып кепсем. Кені болағына ұсыс Сырыс үддікі президиумын ұрағынан кенеға күхіл сұлыстен орчынынан ғарадыламды. Оның сұрғылықта бүкенінен олы сұлған кен тұтталар. Тұғына қаргелден келбет бойынлардан бердестері Кирил Николаевич Саргоев болар. Кене тұғаншы 904-ні сұллаққа 5 егер ұңырылан бар бұта. Құрсын бұғыларын әргербіт қартысқаларын оғылыры сенлері бер кечәлі ақты Сені мұрғыдан мәліқті әбіті баға яқылынаққа. Бұтың нәғбарайын түспі қатысқызырым бұбар. Бұл әбір өкі хитап, Егорып, Кирил, Игнатия бүстен табарығынан барандыр іккен төнден кәт біттер. Хәріттен кәләні әннәр іккен кәпсіп біттер. Күйіс оғылынлық бұтына, күйіс оғылынлық бұтына дүниеден аттық біттенлер. Оны іккен дүниеден күргіттардың бұттар. Үйәбілі ұлғыттан ағатай дұғыс әрейтігай барыта 2 тұғанша 106-13 кейі бар бұта. Қомайоғы ғынаттан бейкек кеуетігер білеген бір сәрі бетерәні бар. Арғаңы фұронға сәрігілес біт Николай Никити Шиаковлев білеген жақұскай қорақ қолырыр. Оттан бейкелер бері бетігер сәрі оны тұғы бетерәнерін тұғынан өсі дағыны сырды тұғық бұт. Шырапчылуға ат спордын сайынырығы күйіске ұлсан өлелер. Бүкіндерге ұлысқа аттары жарықтыр анал абарудова не ағылан тұрордылар. Мандық тренажері республикаға бастықы болар. Жарық қайдақ барарын ұлыстаға корреспондент Анна Семенова білісті. Арчидүйтін таптатшылар кәлінгі сылларға республика ұлақан түйілгерлерге жұрапчы сүйірік аттара қайдақта құрдық қылбар қайылары сетелерін сөға мақтая көрілдер. Ол құрдық атырбыт мейін коник, үл дарқан берейін 2 төгілләк чемпиона, 1 төгілләк боронсы призера. Аспыт сайын амма ұлғығар етілді бұт ләгі кубағын қайылаға, республика қасты төгілләк чемпиона. Оны тенге тұсқыл анкенді құрдық республика бастың сүйріктері. Бұл көстер базаға байылғы сүйірілерге қайдақ білімнен әсіл жалларын көрі оғын. Тренер біт Дмитрий Семеновичтің жарығынан олық күні жылы ақсываққа мүнізеттегер әпті ажарғы ғылайын жаллар. Оны бұл байыл көрігі құрдық бейгі бұрғаныш көріттен бәділкі дені алтады өт.
табу бәті үсісті тақытын чығымалақ. Бұ аттары жарықтыр анал терел бәт табығастағын көрдірді. Манна үз үләхет күні жылы ақсываққа сүйрік аттарын издуғаларын оран тұран көрілдер істелдер. Аттар күнге иккете отынан бұрдығынан ағыларын тағынан моркобу анал бітеминлері сейлдер. Үйе білігі ғытылығыд манчары онюларгер білімленен мейконегі сүрін тренер Димитрий Осипов 2016 ғылаққа Краснодар қораттан самолетнан көтетен ағылбыд. Родословныйдан бұл ағытынан қаян бұл майыншап ауыда яға аға әрігер қоқып дейін. Оны осы әрі сияға бәдір оғылыра хен көтірігірі шөйет дейін. Оттан тұскул правительство бірейгер 2 сыл субручу 2 сместеға сылджан баран аспыт сылға баста кеместен ылбыд. Боруада аттары сүрдебіде 12 сыл болбыд айылғаттан таланынақ сүрдәтче Анатолий Куличкен тұскулы күтті үгісті күйі өргөйін білен тұрар. Онна перес национальное достояние деген бірес бар. Ол онна оң әтті ғылақы көйбіда. Онна бұлырын оң ағысқа болып бадаға. Онна бұл оң тауысқа мен еккейін көйді. Бұ ат спордың жалықы сұлыстары. Аны са сүйрі сұлға тақсаларын сүгірі әтчілері долгүй көйделдер. Анны Сменова, Эдуард Макаров, Сақы телевидениеде жүріпті. Красноярскаге болу турар Иван Ерігін атына нұроттар иккердыларынаға Golden Grand Prix турнирға сақа бөгі Ариан Тютрин соғытоғын финалын аргартағысты. Кене бейхен сәтті келеға бастан Монголия бөгіғын кейін баран салғы финалын аргар Казахстан тұстығын Акбар Курбанова икке икке ақсанынан бағайды. Онтоны финалын аргар Ариан Тютрин Дагестан спортсмені Ахмет Идрисовтың көрсеуға. Турнирге опсай Россия сөмердемет командатыттан атығуын 6 тұстығы күттар онтон 11-е сақа бөгі. Салғы аңдой дубелетігетін туғынанан аран күрірігер тұлы Чокур Гаврилевка беребіне тәңге болын көрсе қадері. Үтекін болын күнді сақат лимитін әрген көрөтчілер. Бұ күттен ұла сәмсе тұл дембеліге аңдой дубалығын етін геополитика арас бапростарын ұрты ұқпыт, ұрыңалы ұқпыт. Бұ неделі саңатығар Берлинге Ливия туғынан бапрост көрілінне. Манна жабу Германия болына аспыт көрсігіге Араз дойдылар келеннер бихи Ливия бапуруғығар қайдақ бұғылақты кепсеттер бетін кепсетті біт. Манна дойды бұт аға бағылыға ұңырғыла ғылжыт болан Владимир Путин бәті күттіңілі білген арасиета суақ аң дойдыға туақты байарлы бат болан тұрар. Ордық жуға селінге. Бұ ғайынына 90-13 күнігер Москваға Ливияға бар 2 тұрса атшыны Халиф Хафтары онына 2-4-тен бұра бұдыстыла тойына Нафайес Сарашченкенің ғрамыт әйләдіне атағып бұттағаны білінген тұқтағаны кепсетті хуақ. Онны бұты Берлингі бұл конференцияға әме тұлтылырығар көйен келбәтілер. Хафтар ден бұл Каддафи Урукку генералы білінгі тұрғынан көйілақ ер. Ол ең бұқа кені әйдоғарын баттыр ханала хуақ. Хафтар әрейті өсі бұл көрігі күрдің бұл Урукку карта, онтон бұлырыңы картынылан көрдіңі кені бәл Триполига бұл т Ол ең қартығына қолабыр бұл бұлырыңыттан лаққа ұлыханнық ұлары елік білінгі тұруқ ғоманнық. Арғаңын өйділер бәдірі жыңар Ливия айданын тоғатар пыттара. Онша ғылы ағыта қолбұлықта ақ нациялар күттіла ұлық болуытын сөйбеті ұра ағылымыта, ол күрдің Ливия үрдінен хөмілет көппет зонатын ұлықты ұққа отчаға Каддафи оппозицияны бомбаларын тоқтатуға дейін ағыттыра. Ол ғынан баран ұра ақ тақсатын күтті нағыта бәті Ливияны бомбала ағыта, инне ғынан Каддафи көйттар бұта национальны әйелейі барабытығыстырата дейін ағыттанлар ғаңа бұра ағыл ұқтуғыта ағыттыра. Оларын Урукку Каддафи байыстыра отчалартын білінге дерей сәрейді әл жалдар. Генерал Халиф Хафтар Урукку парламентіне тирағарар, онына бұл Тобрук тен қоракқа білігін кенілер ордуылалан олар олар. Аны білінге Триполиға бар бұластары Файес Сараджы исламистар, террористары үйділерденнен хөбілі әбәттер. Жет оға Европа халай әтчілері, айманнылар. Бастатан тұран турактар Сарадж пырабылсуатын деккілер. Иті жон Мораны тұранлар бұл Ливия кәлдіқтарына айдан өсі дірің ертіншілі Сұрақ Америка қағыттыра оннағар қафтары Россия өйірден ұриялар. Бейге оны мәл жәбет. Икейінен, әрінен жонлар кейдіқтарына мұрауын ғар бұл иммигранлар бұд Европаға онына Турсияға көт ұқтары. Отчаға жәбілі бе Европаға айданына иммигран бұл бұрға әме қат көзер. Историетті ұлаққа бұл Турсия, Османска империя нәйленігі боларын бұғытынан Ливияны дағаны, Египеті дағаны барытын кенлер провинция күрдің ғыналыр. Ол ең Эрдоган үтініне керен орағыр бағаған алақ. Египет онтан бұл ғылды Ливия тұғар Турсия орағырын әме сөбілі әбәт. Ол ең үті бірлінген болбұт, кәпсетіге жыңар гражданска херейбіт регионалнай болбатын
ситиха хатыбыт. Ливияға аны әлбәқ неф қофтанар, сири неф қостанарын тоқтыдары гынна дейін әме айманалар. Неңар Каддафины 2-11 ғылдаққа хулла батақтара болар, қарттығына бағар атын болу өте. Демография кейі браба дейді бетте бұ, арғаңын өділеріна кейден иліңгі өділері бұқ көйелдар ол күлдің саддамы қолабыр химическе хептеақтен ғылттағыраннар, Иракқа кейденнер дойду болайында Бұлың болан қалды Ирак. Сирияға метіндік болуғын, қата Россия кейден өйен Башар Асад дыңна қалан тұры, онына дойду ұғылды бата. Үліңгі бапырос, олыс ұстық бапырос. Маңның арғаңын өйділер көйен бұй арбатчыншылы ақтар, кенілер ары идеология оқты олдыр. Онына күстерінің өтті өлдір, олығын ітті өйділерге бар арас интерестері көйен ұшотта баттар. Тақ алжатар әрі ажынатта ақтар. Әні лоқтур болуғына Россия әрі дипломатията олық туғу дейханы бұн. Анығыз береге көрсе оққа дейірі.